Composto okhala olapeliwa we mwachere orera wa echayanyo. Compost wanyo onnachera echachira ni eyuchi ya solima macha mwanyo. Akavihiraka solima sanyo winua pamen. Manuelo apama ya epilya a composto ta metro meli ni metro meli a winua ni metro meli a wisha. Oheva wa manuelo ehevikane metro mmoha ni metro mmoha ya winua ni metro mmoha wa wisha. Ipilya ikanisha sa composto olekela winchelana. Nihiko purene nihikuna pama wawe mpachere opaka epilya ya composto. Masi, elukuluku ya pama tiele eneraya epilya irupaka. Elukulu ela, etatapula we annakala opanya manashi maketi awacha. Manashi ala, annibaha na juju ya karbono. Maria ashinama, nare tomakaruwaru afeshao, annibaha na juju a nitrogenio. Mahe, mewia, oviha, okinyerera onlikiwa ni olimela wa echaya, ni asichu ya vatewa echaya, to kwelea sha mpakani composto. Mpachera opaka epilya ya composto mpaka ka ejojoma ya a centimetro 15 nare makumeli vatewa lichi. Yo charela yela, mohala olapela miri sorurvala sa chimanka ni miupuchu nare miri sa isuari. Ejojoma elaya bate, enakweha ovolowa wa miwia mpuwa wa epilya ya composto. Yocha rilanyo, munahala okwela ejojuma ekina ya makaruwaru oye vihana ni othiathiala basulu. Wawe mpake ela, muhelemo makuku amiwopo, arepolu nari ipapelu basulu wa ejojuma. Evenyaka, maachere manashi upiera ejojuma ya a centimetro makumeli ni tano. Ala, pot okala solima ikete, manashi auma, makuku, nari echo ekinangu eninua mtakwani. Iya, anajuju ya karbono. Mukwanshan ohela manashi awo, munahala orekara ni mahe mulapelaka rekatore ni miite mikane so kumiha mahe nari echo ekina. Mwavinyaka, muhelema mari ashinama nari makaruwaru afejao ejojo ma a centimetro tano. Pot okala abuata nari ervilla. Ejojo ma ela, ennibaha nitrogeni oni akhale sento ko combustible ola, ona patiriha olapa wa asichu eni epatirihe mechelo a winchelana. Yo charelela, muhelemo echaya upiera ejiujuma ya a centimetro tano wi evahe olimela, okichelea ni na juju ya asichu ya epilya ya composto. Bot olapela echaya erua ya oweshe. Majera kani ejojuma ya sohala ya soya ejura nare makate amoje. Anahala oreliha muteko wa asichu mpilya ya composto. Muhihelemo ipetasu epome nare ikurtura ya ashinama mpilya ni ma composto anyo. Wona we enhala waruhilamo amchoro nare ashinama akina o mware epilya. Mopuleleke ohelela mahi wakata ejojuma munachereranyo mpilya ya composto. Mulule ohela kamo ijujuma so hiena samanashi ni mari ashinama mucharihelaka ni echaya basulu. Mululaka mpaka epilya osarea. Mukwashe epilya ya composto, murekaraka na veto muhelelaka manashi purene nari makaruwaro ni miri sa chimanka basulu vaya. Mutipa mukoti orukurera epilya ya composto anyu, wawi mahi makina muneranyo muhelekemo. Eyehera ekemo ehikunshe echachire ya mpilya ni mwanyo. Bariari wa epilya ya composto tona pachera yavo winchelanavo na veto onapanye yevo atubu o pachera o malenle we mulapele. Beri vavato onda vihavo oluchua mpaka aselsi makum tano ni moha ni tano. Wawi mwone winchelana wapachenre. Muhobera mtala mkane nare mtipo wa asu mpaka bariari wa epilya mulikilihaka aminutu vakane. Mwavihaka wa mtala awo, uvihaka mwaparaka, winchelana wapachera. Makuvalo aminchelo anaichihiwa ni mavihero, makanyhero, mainuelo ni etipu ya manashi na veto itila ya kanyhiriwaya nari ipakiwaya epilya eyo. Epilya eyo, ekalege ni echichi ya mahi. Hiha, winchelana onahala okalawa wa kuveyasha. Epule ya hina rupa,
mukhaleke onaniha epilya anyu etila emaha vasumani. Okwasera nari oyeviha manashi onahala wakuviha wuncelana. Mutushara epilya ya compost omaha vasumani onahala wuncelana mpaka omalela mpuwa wa sumani thanoni emaha mpaka miyeri mele. Mwachera mutushara epilya enahala tho wakuvea wuncelana. Miruku sokwelya sa wa wutushera epilya ya compost tia okosha sa vasulu ihinjele phama mukerihaka vathe. Evinyaka ya vathi yuncelanne phama muhiyaka vasulu waya. Wuncelana wa wakhwanela ta echaya yoripelela nari yoripa ni makhalelo ojokhomana na vetho ni minkero aphama. Banonte, mwatanla ohutushera epilya ya compost anyu adubu anyu onya omalela mpuwa wa miyeri thanone mmoha mpaka mwaka mmoha. Compost okhala okhabeleliwa ahipertenre ejajirawe. Muhiyeke epilya ya compost eyo ni echichi vakhane na vetho mukhuneleke ni manashi nari echu ekina. Compost o kanova hani wajeraro mpurelo wa machani. Masitho wakhala we mokhalano awacha mokhala omkuliha we mpure msoroko. Mosole solima sanyu sawe nuwaka yasinina khalasa uviha ejajira mchayani. Mamulapelaka compost munachiki heramo ejajira mchayani. Ela emaliheraka wajera wa mpurelo wa solima sanyu.